Wah, boncal jajumé. Godoh biu. Nggih, nunas tepuk tangan. Cang konén ngomong coba. Cang siap ke cang. Antewi, antewi. Bunga antewi, antewi. Acara yang sangat luar biasa. Iya, cing liang saya. Saja. Oh. Woi, acara yang sangat luar biasa. Acara bulan Agustus. Hah? Hah? Ini manjus. Ini manjus. Onyang nak manjus, mé dosa sing manjus. Nih. Acara yang sangat apa, wang, wing, wang, wing, hah? Sing, nih, acara yang sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Oh, acara bulan Agustus. Apa? Agustus. Bulan Agustus. Bulan Agustus. Oh, iya. Maksud ci, peringatan hari kemerdekaan pas tanggal 17 Agustus, jadi dirayakan. Oh. Hari kemerdekaan yang kekuda? Hari, nah, oh, ya. Semua awak dia, semua awak dia. Apa? Nah, oh, ya. Apa kuda? Nah, hari kemerdekaan yang ke, oh, ya. Yang ke-79. Ah, oh, ya. Apa? 79. Oh, sing awang sih. Ini sing awang apa, tapi luar biasa, Mang. Saja. Jagat Sudimara. Sudimara. Hah? Sudimara. Bawa Sugi, Mara? Ayo, oh, iya. Apa nanti Mara? Nih. Sudimara. Oh, ya. Apa artinya? Sudimara. Artinya? Sui. Apa? Sui, oh, elek-elek, teman. Maro, wah. Oke. Maro aja, teman. Sing kita yang cara cai, Sudimara, su artinya luwih. Ah. Di ngarané genah. Ngan? Mada artinya maju, rata rakat yang banyak. Rakat jaga pasemeton ini genah ini pasti akan maju untuk ke depannya. Tawang itu. Nih sekegong legend. Nek, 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 ya. Ada dulu, dulu, nih, dulu, dulu, di. Ya, mata ya, susah. Ya, sing not, nak saru, mak, oh. Nih, anang, ani, anang. Bekaruan megambel, tulis sing idang tuh. Dalam, aku. Ka awal sih. Lu ini, mau yang ke dalam, yang Ada ke dalam, ada. Len melingsir, enang. Sabar, nih. Weh, ini bersemangat nak lingsir, ci sinawang. Walaupun berlingsir umur boleh tua, tapi semangat tetap muda. Banyak itu, tapi yang teman enak dia. Enggak. Seaneh, nak lingsir aja, nak runo, nyak, membarung, ya, barang-barang ini besi. Ah. Yang i banyak, yang nyak, sing ini. Sing nyak ini. Sing nyak ini. Ada bisa. Orang setiap jalan. Enggak. Yang mak telepon, no. Cing udah telepon, no. Udah mak jamal. Ngajak timbal aja mak gambar. Ya, kan, yo. Apa tepak ci di dia aja mau nyini tuh? Mungutnya, mungutnya. Enggak. Ya, barang mungutnya mesti jamal, lang. Sekan. Ayo, nih. Ayo, coba, mak gambar. Nyeleng, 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 leng, ong, leng, nung, nang, ong, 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 ah, ini, ini. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Kan bunyian gambalan benyah kan sih dia. Ada sing gambalan nyungih. Ini, ini, lo, nah. Di dia yang contoh ben bangsa ini. Saja. PKK boman ngatur ngayah. Benar. Menunjukkan bahwa memang benar-benar memiliki rasa nasionalisme yang luar biasa. Saja. Siap tampil di hadapan orang banyak, penglingsir tedun. Oh. Generasi muda ada banyak beliau. Betul. Semua adalah warga masyarakat Sudimara. Banyak, banyak sut anu, wayang nyemplung. Ijo. Di Melayu. Umah itu, umah belum itu sing ngai gitu sih. Mana itu ya? Sing kita nang belum umah di itu. Tapi memang Panci Nawang, iya, salah satu tujuan wisatawan. Saja, woi, tempat sama wisata. Apa? Tempat sama wisata. Ini dagang sambal ini. Tak tahu kan baunya. Apa orang itu? Nih. Nengken. Ongkoh sama wisata. Sambel. Sambel wisata. Bener-bener mai. Apa sing awak ini? Pariwisata, sambel wisata. Oh, iya. Tempat yang kok anak udah ngubut. Hah? Ubud kowe. Wah, orang ajak bule liu kok nang. Mana maksud ci kan ngomong nak ini beri Allah contoh yang terbaik. Maksud ci? Yang nak ini mau nek apa bisa bahasa Bali? Man bahasa apa nih sing bisa? Bahasa Inggris lagi. Iya, nek ini ada dua-dua bahasa Inggris, ci bisa bahasa Inggris. Iya. Yang nemu ulang ejeng mai yang ayah ngijau. Tahu lagi sing bisa bahasa Inggris? Bisa. I know. Wais. Coba. Selamat datang bahasa Inggris, ha? Hah? Selamat datang bahasa Inggris. Cuma datang apa yang kene? Hai, yang ojek. Selamat datang. Oh. Welcome. Welcome. Iya. Sing gedé, sing kemudian nih. Ngentut memang gending. Oh, mau gending? Oh. Nah, coba. Semeton sané wénten iriki, mangé ang menyanyikan lagu bahasa Inggris. Bisa, Mang. Untuk kalian semuanya. Bahasa Bali itu banyak hati sering bahasa Inggris. Beri tepuk tangan untuk Mang Eo. Ci, tepuk lagi, tepuk tangan, Ci. Banyak, banyak. Oh, Mang Eo, itu. Mang Eo, ya bejak kan, Eo, nah. Nah, coba. Lagu welcome, selamat datang. Selamat datang. Buat kalian semuanya. Ikan sih. Magending naik, koné magending. Welcome to my party. Wok ci lagu naik welcome to my party gedé bungut ci. Hah? Welcome to my paradise. Pak gedé. Oh, mau aja ya? Sing bungut ci ganti non. Hey, if you would like to speak in English, well. No. Adi no. No, no. Apa orang Cina? Lagi ya? If you would like to speak in English, well. No, ini ngewelan. Eh, ini ngewelan. Sing kéto akan yén ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Oh, ya. Tomorrow in the morning. No. Adi no. Lagi, eh. Tomorrow in the morning. Oh. Biar manis semangat. Ya. Jani anak lén jani. Apa? Engkai. Apa? Engkai. Paang, paang. Engkai paang-paang. Malam. Petang kena malam. Ya. You make a cup of coffee. Make a cup of coffee. Oh, pop mie. Apa pop mie? Kopi. Apa ya? Make a cup of coffee. Ya, pop mie. Bin pop mie, kopi. Apa baunya? Pop mie. Asal. Wake up from the bedroom. No! Aduh, no! No. Kenapa, ha? Wake up from the bedroom, bangun yang masih pulas. Oh, yeah. Yeah. Oh, sing And then go to the pond. Go to the pond. Go to the pond. Go, go, go. Go, oh, ingen. Apa? Go, oh, ingen. Bahasa Inggris awalnya ingen, bojok ingen, ingen. Oh, ini kene. Sing. Bébék nih. Sing. Go, oh, ingen bahasa Inggris awalnya ingen. Oh, kican kena naik. Oh. Ingen mau aja. Open the door. Hah? Open the door. Door, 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 door. Open, open the door. Oh, benyahang. Aduh. Hah? Ada benyah. Open the door. Buka pintu, eh, pakai cok. Oh, yeah, yeah. Bungut ci yes, and then take the panci. Hah? Take the panci. Hei, hei. Oh, nak jalan buat memet kan iya? Iya. Panci. Saya kita take a pan, put it on the kompor. Kompor, yes. And then take the water. Hah? You know water? Lengar, ada lengar. Water, water. Yeah, yeah. Apa bahasa Inggris? Take the water. Apa bahasa Inggris ya? Water. Water. Water, no, water, no. Oh. Water, no. Apa dah? Ya, no. Pusing. Awak coba dah, no, no. And pour it in the pan. Yeah. Take the coffee. Yeah. And then take the sugar. Hah? Sugar. Oh, sugar. Udah sugar, udah pakai cok. Hah? Sugar, sugar, gula. Oh. Yeah, yeah. And then take the kompor. Yeah, nah, ya, hangat tahu lu, Bu. Kopi panas, capok, Bu, apa? Gawat. Bener-bener, eh, boy. Tapi aja tinggal yang saya mah. Saja. Demen ati tumben di hari yang luar biasa memperingati hari kemerdekaan Indonesia yang ke-79. Saja. Salah satu contohnya nih, Bu. Iya. Orang tua zaman dahulu berjuang, yang dititipkan dan yang melanjutkan adalah kita. Jadi contohnya apa? Ada nih legend yang menjadi cikal bakal penabuh di Sudimara, dilanjutkan oleh Karang Ih Hilang Tengah. Iya. Yang kencah, yang kencah ya. Oh. Iya. Baik, iya. Nak mang enyek, eh. Apa ngenyek, muci? Ngenyek. Sing, eh. Nak mang enyek, eh. Tukang kecek. Oh. Engkén? Oh, memang ni nak, oh, manus nganggo sabun Jif, nah. Mun sabun apa? Lifebuoy, Lifebuoy. Aing sing, oh, nganggo sabun Lifebuoy. Mun apa? Bayclin, nganggo. Apa nak aing ngaku? Eh, oh. Ci cara pring luung kan, ci? Nah, yang orang dia. Ini gedé, ci, di. Wéh. Ya, nak orang ci, blek. Ini orang ci luung nyén. Nah. Ah, dija tongos ci luung? Apa cang ada yang gitu? Bener, nah. Cang bisa gitu. Yén cang orang ci jelék, cang ora sing mungkin cang angin. Ngaben? Pidan ci ngaben? Pidan ci ngaben? Sing. Mana kan? Tak ya ampun, sing. Maksud siapa? Tak ya cang orang ci jelék. Man? Sing mungkin cang orang angin. Nyén mati, mah. Apa mau wit? Ngangin, ngangin. Nganteng kena naik. Awak tuh, Bo. Ngapain muci? Nah. Tuh, apa cang ide yang situ? Nih. Oh. Simbol jangan N. Oh, gak nganten lima ci bubul. Aku tahu, N. Mencing orang bubul nganten. Nih. Apa tuh? Saksi jangan N, nih. Tersiksa nganten. Sabar, man. You in the fuck. Cek mau manas ke kayak ini. Nih, saksi jangan N. Oh, saksi jangan N. Apa cang ide yang situ? Udah, eh. Apa tuh? Luput ya. Apa limong lecer tuh? Eh, mana, oh, nggak, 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 nggak. Apa tuh? Buong, buong, buong. Melengah pengantin ben bisi buong. Nganten teh sekali seumur hidup dengan orang yang kamu cintai sampai akhir hayat tuh nganten. Buong nganten mara juang, buong ben bisi. Heh? Cing orang nganten buong. Ayo jangan in. Mun ci undang orang buong mara. Nih. Apa tuh? Buong, buong, ah. Oh, kan nganten man tuklong nih macam ah. Sing. Mana apa? Nih. Apa? Buong, ong, buong, eh, buong. Bungkung kita nanti ngomong sih bisa. Oh, iya. Oh, gak. Oh, cuma nganten saja. Nah. Iya. Mang. Eh. Sorry nih mana? Iya. Bukan cing nganten cang sing ngidang kemong. Asik. Ada cang bau nyumbang joget saja dua. Ah, mau nambah, oh, joget. Hah? Mau nambah, oh. Apa? Apa kakah joget ya? Oh, oh, bau nah. Apa lagi mana? Doe iya bau oh. Bau oh. Sudah datang ya. Oh, bau teka. Oh. Nah, nyuk, nyuk, nyemo, nyuk, nyemo, nyuk, nyemo. Hah? Nyuk, nyemo. Ci lemah lengah, jangan cang orang ci ke semua. Maksud ci kan tuh? Saya nak mati, mati. Oh, ben mati cang orang ci. Yén ci luang matimpal, yang cang orang ci ke semua mesti mati, bener? Sing. Mana? Nyuk, nyuk, nyemo, nyuk, nyemo, nak jalan, uni, nyuk, nyemo. Suksma kena naik. Oh, mayo. Oh, nah, nah, nah. Bawa begitu. Tapi ada cang lah rasa penasaran, Mang. Cang, ci nganten cang sing kemo. Tapi, tadi cang metakon. Lah, ih. Lah, ini apa? Zaman jani, ini sangat ini apa? Ini zaman olok, lah sangat ini apa nang? Oh, sing ci pedih. Aing. Yén cang metakon, dia ci pedihnya. Apa? Dia ci pedih. 99 tahun imut-imal aja kan ijo kan aing pedih. Gaya ci 99 tahun umur ci udah sasur. Anjing udah pedih. Tapi dah sekan pedih nah. Aman. Ci penganten. Sing. Bising. Cang metakon sekan ya. Aman. Ci penganten. Oh. Cang sing man kemo cang penasaran. Oh. Mungkin semeton ini penggemar ci pasti penasaran masih. Jauh. Jadi cang metakon. Oh. Dah gedeg nah. Nah. Bungut kurenan ci patuh sari ci mah. Oh, koné sing pedih nengeng matané tuh. Apa, ampun, ya? Sabar, Mang. Oh, wéh cang metakon bedik ci mesti sabar-sabar kéto enggak? Apa, enggak ibu, Mang. Ci ngeling tuh, Mang. Eh, gendut. Apa nih? Dak jelek, ya, yang mak ipal aja, ye. Enggak. Paling ikan mah sesep kabut orang, ye. Wih, ci ngawang-ngawang bang lah kurang. Aduh, oh. Nah, apa, nah, apa, san seayan bungut kurang yang ibani nyewak abet bungut kurang yang tiap rame. Hah? Nah, yang saya bungut yang bungut kurang yang wak abetnya. Adilah. Nah, ayan kurang yang oh, mamen sih, eh. Hah? Di lantang, Nak yang ini mak akon, jelema bener-bener, mak ini mak akon, no. Cak, kamu bener, mak ini mak akon. Sik. Nah, nah. Nih. Ini nak bilang mak itu. Tadi lu mau mesti ku benci sih. Oh. Sisi ningeh berita. Apa? Bah, bendésa adat yéh Gangga mang berita. Apa, apa berita? Yéh pasih di Yéh Gangga bopakeh. Dija peluasan yéh pasih mula pakeh. Wéh. Adi ku. Sing, sing, yang kena deku, Bang. Ah, sorry. Nyén ba ningeh orta. Dija ngebet lema sing pragat. Cén. Nih. Nih, oh, sing makanya ngebet sing. Iya. Nak nyén orang ci sing pragat, cang, oh. Ci ngomong kan ci sing waras. Eh, nak berpikir maluku. Dan dia neku. Nah, berpikir malu ngap. Eh, dia satu. Eh, sombong dia, Mael. Eh, sing anu. Sing kéngkén caran ngaé Betara Hyang Guru waé ngaé bungut kéto. Nah, sing awal, Betara Hyang Guru, eh. Betara Hyang Guru. Nah, berarti sing yang bedak bungut mangkuna. Oh, bo. Betara Hyang Guru. Yang, eh? Hah? Bo, anu, jak, yang. Anu, yang kan? Meluung. Sing, kéto sing kisahné. Kéné kisahné, Bli. Oh, iya, nawang. Ketika dan kondén numitis. Sekondén mangéok numitis. Gaé kén mémén jak bapané. Oh, kéné ngaé. Ga, apa dan pelangkané sing kuat. Eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, oh. Bunyi. Makanya lekad pertama beliné. Beliné. Oh. Genep pepetekné, bibih genep, cunguh genep. Lengkap. Lekad mbokné genep masih. Oh. Pas semengan tuh, nih bo lekad. Disun, oh, jam 4.30 lekad. Yo. Betara Hyang Guru kondén siap produk bungut. Ada bungut sisa. Ngagih lekad. Ah, né gén bo anggo kéto, né lantas. Oh, bo. Wah, yang lekad, eh. Engké. Langkah, eh. Wah, yang. Nah, dia ngomong ini jelek, ini jelek gitu. Oh, oh. Secara jenang jepleng luung ya. Oh, memang ini yang luung yang dia. Nih. Mak, mak bilang mau bunyi itu. Oh, mau bunyi yang luung. Iya. Berarti bungut jangan jak yo, atau yo. Hah? Bungut jangan jak yo, atau. Bo bungut ben satuh bungut cia. Sing sama, sama bungut. Patuh, patuh. Patuh ngomong benang nain. Ini désa adat Sudimara. Ya, Nyumara. Beli Nyumara. Oh ya. Sudimara. Nyumara. Oh, dini ngelah artis terkenal. Iya. Nang Sumi. Oh, Nang Sumi ini putih tau. Anu putih kebungkul tau. Cang tawang, di cang demen jak Nang Sumi tau. Nggih. Weh, di mara teka sing tawang cang, kadén cang sing pragina tau. Di ngigel mara ngenah pragina, kebungkul awakné memasker. Nak sing pragina to. Sing dagar gono. Sing nawang nanang cangé né sengap dadi pragina, yén sing ada Nang Sumi ngajak-ngajak ngayah sing dadi. Oh, nuk kadén. Artiné uling pidan, Bo. Wah, cang nu dadi tukang tutut ngaba katung, Nang Sumi bo ngigel di Kerobokan pertama. Cang ajak. Ngigel kéné, pi jegég sajan, ujan bales. Kéné penontoné dija pragina mara. Lalila. Mangku to. Injun berjalan. Pak Ganjar itu. Né mara penabuh legend né to. Cakep. Eh, onyo sujenan to. Aku suji kan. Bengken. Perok lenga. Oh, perok. Lenga, lenga, itu. Suji kan. Oh, mai. Oh, mara luung sujian beten cunguh né sujian to. Sing sujenan cunguh. Kan lenga. Jadi gini, jadi gini. Iya, iya. Nah, iraga sambil nge-MC, oh, saja. Kita mengucapkan terima kasih kepada tokoh masyarakat tadi, benar. Wénten Pak Dédé Dirga melakukan aktivitas renungan malam. Benar. Saja. Wénten Pak Perbekel, tokoh masyarakat sang sami, jero bendésa, penglingsir sang sami, kita berikan tepuk tangan dumun yang sudah memprakarsai acara. Berkenan hadir pada saat malam hari ini. Nah, jani nak ada acara liu. Berikan semua ini lagu. Ah, bedik-bedik munyi, ci, bedik munyi. Bedik. Berikanlah semua ini lagu. Ada lagu, Bang. Aing lagu nyanyi. Ah. Lagu nak enak tu, nak viral-viral jani tu. Bisa juga nih. Nak enak tu, nak enak. Aneh kan? Ambulan suba liwat. Ada ambulan. 6 bulan suba liwat. Kepakai bungut ibu ya. Ante, ante, wi. Melu, melu, melu. Gorengan cangkung talo. Yén alih nyani lantang beli nyonyo. Oh, iya nyonyo apa orang cik? Cik bungut cik sing dikontrol to. Dia aja magending cing ngentut kan pales. Oh, berarti, nah, dengan kencang. Tapi biar kéné, oh, sukses dadi artis TikTok. Oh, ini sing ngomong, misi ngomong kéné bin mara. Iya. Mé, yang nyanyi, amingo nyua ali. Nyanyi, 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 nyanyi apa? Bencing orang usan apa orang cing? Aing nak jangan bunyi, aing jelek, aing bunyi, aing jangan. Aing nyanyi, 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 nyanyi apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Narik. Oh, narik, bener-bener, mau ngomong aku. Misi bo, misi ku, bé. Jani kalau ada acara malu. Acara. Susun acara aja. Pokoknya dari susun ini, cing apa mesti? Iya, apa? Makutang sih. Ya, oh ya, selamat ya. Siapa, Ji? Iya. Jani kalau ada penampilan tari. Barong. Saja. Barong. Serius, pertama. Nyén ngamelang nih. Sut Ari. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Karang. Sut. Ini Karangasem nih. Tadi Karangasem. Ini Karang Taruna Legend. Wah. Sebenarnya Sut Ari ada lagu artis pop Bali. Iya. Bagus Wiratno. Ijo. Leleng. Umah nih tadi tuh. Pinjam di akhir acara mani peteng nih lanjut nih, ini 2 hari acaranya. 2 hari? Jadi dini begitu mani peteng nih ada wayang jenglok. Iya. Di Belayu. Kai bisa kapiah kita ke buat boyo. Ayo kita sambut penampilan Wingmek. Apa wingmek mau cek? Cuingpet. Oh ya. Ini tukang wong. Tukang wong, Ci. Anak yo orang mak orang kapiah. Kapiah. Wingmek. Cuingpet, cuingpet, cuingpet. Oh, iya. Memang jadi tari barong, barong bersiap-siap. Barong saya. Ya. Barong nih kuligal. Konen, konen. No, yo. Mangkun barongnya konen, konen. Memble mangkun barong. Memble beli aja yo. Iya, Cokordo lanang Memble Rianto. Oh, konen. Oh, siap, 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 siap. Ya. Jadi kita Inguh monyong. Iut, ini lah iut. Iut monyong. Sing inguh monyong. Inguh monyong. Iya. Monyong. Wah, iya, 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 bunyi patut. Ning inguh monyong nih uyutan. Uyut. Uyutnya. Uyutnya. Uyutnya menyeen. Uyut. Tuh, Betara madak nas nyonyo gitu. Weh, nak yang ajak onyang, itu langsung yang rup. Engken. Rup PBB. Apa tuh? Persatuan Bungut Benyah. Bungut sih. Persatuan Bungut Benyah. Eh, no, no. Ya cuma cang sabuk pengliakan ya. Aja. Saking kan masalah bojog ini bisa utang ikut jadi. Ayo. Dojo bojog, bi cek-cek keles ikut. Tuh biasa tuh. Ye dadong cang emang lekas di bojog. Ci tawang carane kengken ngeliak. Engke koné. Dadi kesemo sing nu jamane semo misi lampu merkuri kene. Ketara nasi. Man dija? Jumah di natah. Ini bon lot. Penunggun karang. Ah, begitu. Di tengah-tengah ada semer. Ah. Coba nyongkok. Oh, nyongkok. Nyongkok. Nyongkok sang semer. Sing. Man? Meju. Ngajak ngeliak. Ngajak ngeliak. Itu nyongkok. Ketepang pati sepang lu ketep, ketep, ketep. Wingmek, ana semua. Wingmek. Apa? Wingmek. Wih, nak ya, yang India ini luwung lo. Sing. Ini seorang mau. Sing. Iya. Stres Betara apa ya mantra sih? Oh, lihat lo. Coba memantra kengken ya kira-kira mantra sih. Ya, Jang. Oh. Bisa cuma mantra mah. Om adidiu. Om nyanyinya. Ini nyanyinya, sing ada wah. Nah, coba lah, coba lah. Nah, ini mangku. Aduh, terus menci nah. Ini ang mangku atau saya. Nah, apa aja kena cingot aja. Nah, coba memantra mangku. Nah, ini mangku, nah, yang bahasa Indonesia, nah, yang bahasa Indonesia. Adi ruwet sandi. Nah, ya, Sanskrit, Sanskrit, Sanskrit. Translate. Heeh, Bang. Sanskrit. Oh, sang mantra. Oh. Ci bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia. Iya. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Ah. Mantra nih, Cel. Mantra nak muspo ngono. Muspo. Ah. Sekonden mantra nah, dari pengenter maksudnya. Ah. Oh, dari pengenter. Ya. Ah, inggih. Ah, inggih. Ida dane semeton sareng sami para pemedek sane mangkin galah ngaturang sembah pangubakti. Ya. Asepin tangan. Pas lantang. Bawa bawaan ae, bawa bawaan. Ae labat bungut nyutung bungut sih no. Bawa bawaan ae. Ang. Ang. Ing. Ing. Sing itu. Ainggih semeton itu. Ainggih, dane semeton sareng sami. Inggih, semua orangnya yang ada di sini. Yes. Yes. All of the people here. Here. Ya, asane. Galah sane mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti. Ya. Hari ini. Sing misi ya. Hari ini semuanya akan sembahyang. Today. Sing milu ya. Today. Sing nah, hari ini kene. Now. Yes. All of us, we would like to pray. Yes. Kakawitin antuk muspa puyung. Ya, sekarang akan muspa Tidak siapa? Ini tidak siapa? Tidak siapa? Sembah tangan kosong. Sembah tangan kosong. Keles bungkung, keles jam, onyo keles. Jumah cang ada kéto, mangkin muspa ke surya. Nganggén sekar petak, menék limané paling ngalih bunga putih. Mangkin ring Ida Betara sané malinggih-malinggih. Nganggén sekar warna bang, gitu, jeg P100-an tuh. Ada P100-an ini? Nak warna bang, itu kan Bank Dagang Bali lah. Aja Bank BPD Bali begitu, wijano ben mangkin nunas wara nugraha. Nganggén kuangi utawi canang, sing ada canang. Nggih, yén wénten bokorné penékang. Nak magenep ada tuh. Nak di Bali apa alih ada? Di Bali ada tari barong. Tari barong. Kenapa bisa ada barong? Kenapa barong? Apa artinya barong? Apa artinya barong? Nah. Ya, sing awak ya lo. Siapa? Barong. Ya, cik dua apa artinya barong? Apa artinya barong? Barong. Barong. Ba. Ba. Bo. Bo engkén nih. Ba, oh, ini bo. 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 Rong. Rong telu. Oh. Oh, ci bo malinggih di rong telu gitu. Awak ci ngomong. Barong. Barong. Berasal dari bahasa Cina yang berarti warong. Warong. Warong artinya adalah raja hutan. Makanya ada barong sampi, ada barong ket, ada barong macan, ada barong cicing, ada barong paksi. Panyi. Barong bekecot sana. Ini mana bekecot? Ya, no? Sing, ah. Wah, sing nawang jani ada tari kedis-kedisan. Kedis-kedisan apa? Cendrawasih. Cendrawasih. Apa? Cendrawasih. Tari Cendrawasih. Cendrawasih. Mengisahkan tentang burung cendrawasih yang menari dengan begitu indahnya. Wah. Penari ini pang pasti makelo uling jam 8 pun nama payah. Dari SMP 5 Tabanan. Ya. Oh, anggé nunas tepuk tangan majeng ring penari duéné ring SMP 5 Tabanan. Benar tuh. Ya, yang selanjutnya adalah tari Cendrawasih bersama Sekegong Legendaris di bawah pimpinan. Merening ting, merening ting kenang kada. Aduh. Semangat, semangat. Alam, Waduh, arep. Kuda umuré jani. 73. Ya, 73. Nu ngidang ben kenang tuh. Umur 73, nak nu nyak kenyang. Weh. Wah, bungut sih, bungut sih. Nah, ini apa melu kenyang apa? Kenyang Bali apa kenyang Jawa? Cara ci kenyang apa? Nah, kenyang Jawa, kenyang warung. Sing jelas tuh. Gitu matakon jana lingsir, nu nyidang kéné. Patuh sira panggang sira dulu. Olahraga.